Fantasma atormenta a una mujer. La siguiente grabación fue captada en Estados Unidos, donde una mujer experimentó el verdadero terror. Esto sucedió en la sala de su casa, ya que ella se encontraba hablando por teléfono cuando de repente las cosas empezaron a moverse por sí solas. Y muchos aseguran que pudo haberse tratado de alguna especie de entidad, mientras que otros dicen que pudo haberse tratado de algún poltergeist, un portal que se abre cuando los fantasmas quieren aparecer de su mundo al nuestro. Pero como siempre les dejo la grabación y espero sus comentarios respecto a la siguiente grabación. Sin nada más que decir, los dejo con el video.